saa sya vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Syalĩlĩka mwendonĩ wa saa 3:30, na ũũ nĩ vilingi wa maũvoo. Mbee nĩ maũvoo tũtũ tũkũmbanĩsye ĩndĩ kwa nzĩa ya ũkuvĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Mũnini wa spika Masakũ Nzue kwasya kĩvĩla kya ũsumbĩ kĩelekele Ũkamba. Mũyumbe wa Mwala Kawaya kũkũlya ngavana Wavinya na athũkũmi make maeke ũlikĩĩla mĩlati yake. Amwe ma athũkũmi ma kaũntĩ ya Kitui kũkũlya mokũlyo kũkonĩa wolotani wa amemba ma Mũnusu vaa. Na Francis Mwangangi kwenda Senate ĩvĩtũkĩthye mũtalatala wa anini ma ngavana kũnewa budget. Vilingi wa maũvoo. Nyie nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti na nĩtetheanĩsya nake Sharon Ndinda. Maũvoo kwa nzĩa ya ũliku. Mũnini wa spika mbungenĩ ya kaũntĩ ya Masakũ Stephen Nzue Mwanthi nĩwaweta kĩvĩla kya ũsumbĩ ta kyelekele mbaĩ ya Mũkamba ĩtina wa Kalonzo Musyoka kwoselela ũtongoi wa ngalĩkonĩ ya ũlei. Mwanthi emũweta Kalonzo ta mũtongoi ũla ũũngye na mwene nthĩ na ũtiele e weka ayĩthukĩĩsya kĩĩo kya mwene nthĩ na nũtoetye ũtongoesya ũlei. O ĩngĩ nĩwamenda ene nthĩ na mbaĩ ya Mũkamba ndĩkethukĩĩsye ala meũweta Kalonzo ndesa kwosa kĩvĩla kya ũsumbĩ e vo mũyumbe wa Kangundo Fabian Chule. Ben Mũsaũ ena maũvoo. Because we want to show there is an official opposition. In fact, they will see opposition that they have never seen before. I can tell you that. Mũthenya ũmwe ĩtina wa ndongoi ya kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka kũtangaasa we ndongoi ya ũlei, MCA wa ward ya Kalakala na ĩngĩ mũnini wa spika mbungenĩ ya kaũntĩ ya Masakũ Stephen Nzue Mwanthi eweta yĩĩ nĩ ĩvuso kwĩ mbaĩ ya Mũkamba kwosa kĩvĩla kya ũsumbĩ kwĩsĩla Kalonzo Musyoka. Kĩvĩla kya ũsumbĩ kya nthĩ ĩno yitũ ya Kenya kĩla kĩkalĩte kĩtwelekele mũno, ungu wa mwana witũ Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka, ũla ũendee na ũthyũũka nthĩ yonthe, aineena na ene nthĩ, na kwa oyu asisya nũndũ Raila nĩwamwĩie kũthi kũkũna campaign sya AU. Yĩmaanisha automatically mũndũ ũla ũatĩĩe vau kana ũla ũvalĩtwe kũatĩĩa ĩima yĩu nĩ mwana witũ Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka, ũla ithyĩ ithyonthe twendosĩte kũthi akavoye kĩvĩla, nũndũ ĩvinda yĩĩ nĩyo ĩvinda ĩla ĩthiaa kĩvĩla ta kĩtwelekeile. Kwa oyu nĩwaĩlĩte kwĩtha e official opposition leader, na nũkũkwatĩĩa kĩvĩla kyu nũndũ nũtonya. Kwa oyu na no wĩthĩĩtwe athiũkĩte, kwa oyu twĩtha tũithiũka isio ila ingĩ syonthe sya nthĩ. Na Stephen Kalonzo Musyoka nĩwĩthĩĩtwe aithiũũka, anaĩ o Nyeri the other time, anaĩ Meru, anaĩ Embu last week. Na wamũsisya nũendee na kũkwatany'a ndongoi ila ingĩ. Wasisya ta atongoi ma Mount Kenya, ma Western twĩ namo, ma Kisii twĩ namo. Nũendee na kũkwatana, nũndũ no, ĩsu noyo nzĩa. Tũkwate kula sya vaa kĩĩmanĩ, tũkwate kula sya Kisii, tũkwate kula sya Mombasa na kũndũ kũla kũngĩ, nĩ kenda wĩthĩe no tũkwate ũsumbĩ. Na nĩ kĩndũ kĩtonyeka. Mwanthi nĩwamũkathĩĩa Kalonzo Musyoka ta we mũtongoi ũla ũtiele ayĩw'a kĩĩo kya mwene nthĩ, na nũtoetye kũtongoesya ngalĩko ya ũlei. Nĩwe wĩna mwene nthĩ, nĩwe mũtongoi peke yake ũnanengiwe syĩndũ. Eekwata Yesũ ndũekiwe ĩla alĩsilwe kĩĩmanĩ, eewa sakũa ũsumbĩ wa ĩtu, kana ngũnenge ũthwii ũla wĩ vaa nthĩ yonthe. Nake Stephen Kalonzo Musyoka nũnanengiwe ivĩla, eewa ivĩla nino, osa ivĩla na syĩndũ ingĩ mbingĩ. Lakini aasya nyie katika ivĩla isu na andũ ma Kenya, nĩthi na andũ. Na analea ũtongoi mũthũku, analeana na issue na finance bill, ĩla noyo 2023 o twathiũũkaa twĩkũna protests. Nake twĩasya finance bill ti nzeo, na nĩnavalũkilwe nĩ court. Yu nĩnookie round ya kelĩ nĩvalũkilwe na Akenya. Na we anaasya eenda na Akenya, ndekwenda syĩndũ sya kwathwa, ndekwenda syĩndũ kũnengwa nĩ kenda sivinyĩĩe Akenya. O vamwe na ũu, o ĩngĩ nĩwamenda ene nthĩ maikethukĩĩsye mbasya sya atongoi ala meũweta Kalonzo ndosa kĩvĩla kya ũsumbĩ. Nenda ũneena na mbaĩ ya Mũkamba, tiekanei na ngũĩ. Tiekanei na ngũĩ. Ũndũ ũũ nũtonyeka na nũtwangĩĩte. Tũneene ithyonthe na wasya ũmwe. Na ala naysayers, nũndũ kwĩ amwe maitũ, o ma kitu kidogo, ala twĩsĩ manaendie kũna kula sya yes, nĩmo meũneena mayasya ndatonya. Namo manaendie manewa tũvesa tũnini vaya ĩkenda mathoosye andũ moo. Nĩndĩ matonyie ĩnũka constituency-nĩ syoo na nĩtũmesĩ. Tambĩĩsye no ũmwe no nĩneena wa vaa Kangundo. Aĩ we no mũndũ ũnosie tũvesa tũnini athoosye andũ make ma Kangundo, nũkũneena asya, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka ndatonya. Ketha ndatonya eteele asyaĩĩsye. Na come 2027, nũndũ mwene nthĩ nũsyaĩĩsye na nũamũĩte, akakomanĩa na mwene nthĩ 11. Nũndũ oyu ti ĩvinda ya kũlekya andũ maitũ maendee na kũthĩna thĩna ũla mekũthĩna. No mpaka matetewe, na ndongoi ĩla ĩkũtetea Kenya kwa oyu nĩ Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka. Na ithyĩ ithyonthe twĩ ĩtina wake. Ũla ũkwĩsĩla nzĩa ĩngĩ, ũla wĩna kasĩla kake, especially from our region, tĩkakomana nake 2027. Na vaiketha ve vaseo. Nũndũ mwene nthĩ nĩwamwĩte, na ndekwenda syĩndũ sya mũthemba ũsu syoseleke. Tondũ kĩla kĩngĩ kĩendee na atongoi amwe, no ũseleke na kũthi kũnewa mbesa tũvesa tũnini vaya State House, ĩkenda mathoosye andũ maitũ. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Mũmbunge wa kĩlio mbunge kya Mwala, Engineer Vincent Musyoka, nĩwakũlya ngavana wa kaunti ya Masakũ, Mũwandu Wavinya Ndeti, na athũkũmi ma silikalĩ ĩsu ya kaunti maeke kũlikĩĩla mĩlati ĩla yĩkĩĩtwe nĩ ovisi wa mũmbunge wa Mwala. Ĩngĩ aikũlya maovisaa ma silikalĩ o ĩno manenge ndaĩa atongoi ala anyuve ta ambunge. Aneena ĩvindanĩ yĩla wambĩĩa walan'yo wa kwambĩĩsya ũnyaĩĩkya wa sitima isionĩ syĩ kĩvathũkany'o Ũkamba wa Mwala. Daniel Mwongele ena livoti. Mũmbunge ũũ wa kĩlio mbunge kya Mwala Vincent Musyoka nĩwakũlya ngavana wa kaunti ya Masakũ o ũndũ ũmwe na maovisaa ma kaunti ĩsu na ala maendee na ũthyũũka kũndũ na kũndũ mayosany'a mawoni kũla kwĩ ene nthĩ maeke kũvũa amemba ma mbunge na kwonany'a ndaĩa kwa atongoi ala anyuve. Naĩ mwĩsĩ nĩnakwatĩanĩa na Gavana Mutua mũno. Nĩnakwatĩanĩa na Gavana Mutua nũndũ nĩneesĩ tũthũkũma na respect. Na nĩwanunasya. Lakini nũndũ kuma kwatiwa wĩa wa public participation. Kĩla ĩvinda nĩ public participation. Twinga mũkũlye mwenda ata. Kenda moka umanga kawaya. Ndatakw'e nyie ndi na interest na kĩvĩla kya gavana. Na taeka nĩ na interest nakyo, ko ti kya mũndũ ĩtano. Na makwatya kĩtai nginya kya kũtarget ya ma MCA. Na ĩtavwa tũnengane ndaĩa, na ayeka ũkua imwana sya kũka ũneenea ĩũlũ wa kawaya, maendee na kwota mwaki ya kawaya. E na mũndũ ũtembea na deputy governor wake, saa syonthe kawaya this, kawaya that. Nake nĩ mũndũ wavalũkile kũya aumĩte, avalũka, avalũka, avalũka. Kwĩnĩte magavana aingĩ, nĩkalanĩte na asumbĩ, na asumbĩ ona njawa no mawĩthĩwa kĩvũthya ta kĩvũthya kĩla kĩ kaũntĩnĩ yitũ ya Masakũ. It is extreme. So gavana nĩ important akatĩma andũ make, makanena na heshima, na itũ tũkanena nake na heshima, nũndũ vai mũndũ mũvũthasya. Eke kĩla kyake myaka yake nũndũ nĩ ĩtano eke. Na ĩsa ĩtano nĩ meka make. Lakini aa malikya ii ingĩ sya vaa ũu upusi. Nĩngĩ ithyonthe twĩ andũ ma siasa. Ũngĩ nĩwaendeea na ũthingila kana mĩlati ĩla ĩkwĩkwa nĩ amemba ma mbunge nĩyaĩlĩte ũnewa ndaĩa, yaĩlĩte ũlikya ũteti maũndũnĩ ma maendeeo. Ndawete kana kĩla mũtongoi mũsakũe nĩwaĩlĩte ĩtha e na mĩlati ũtonya kwonany'a kũla kwĩ ene nthĩ na kũthũkũma vate ũseleke. Mĩlati ĩla nĩendesye ya sitima ya Mwala yu nĩ milioni 800. Ovisi ũsu wa gavana ona ndwĩka nusu ya mbesa isu myaka 5, na ĩsu nĩweta ĩũlũ wa mwaka ũmwe na nusu ũla tũendesye wa sitima. Mĩlati yakwa ĩnewe ndaĩa, na yu mũyumana wayo vyũ. Mĩvango ĩsu mũvanga, aĩ nĩwe mwĩvanga gavana ũndũ, aĩ nĩwe mũkaenda lodge mĩlati ya kawaya. Mũkomana na kĩndũ mũtakomana nakyo. Mĩlati yakwa ĩnewe ndaĩa, na yu mũyumana wayo vyũ. Mĩvango ĩsu mũvanga, aĩ nĩwe mwĩvanga gavana ũndũ, aĩ nĩwe mũkaenda lodge mĩlati ya kawaya. Mũkomana na kĩndũ mũtakomana nakyo. Kwanza vaa ona ingĩ syĩndũ ingĩ ve sivitalĩ wa gavana vaa Mũtũa ũla wanzĩ wakie. Tũkũka ũkesa kwĩthĩa nĩ mũkũno wa kelele. Na nĩ mradi wa mwene. Mradi wanzĩte nĩ mũndũ ũngĩ. Let us respect each other. Aneena ĩvindanĩ yĩla wakũsĩĩa ĩsũsũ ya ũnyaĩĩkya wa sitima isionĩ syĩ kĩvathũkany'o Ũkamba wa Mwala, ĩla yĩendee na ũtwaĩw'a, na ĩla waweta ta yĩũkua milioni 800 ila siũtetheesya mwene nthĩ isionĩ sya ndũanĩ kũkwata sitima. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa Kaing'ũtũ, kauntinĩ ya Masakũ. Ũla ũkwatĩte ta mwandĩki ovisinĩ wa ngavana wa Kitui, Doctor Julius Makau Malombe, Miss Agnes Mulewa, na mwene kĩvĩla wa Public Service Board, Doctor Florence Makindi, nĩmekũmbĩlilwe nĩ mokũlyo maito mbungenĩ ya kaunti ya Kitui kũkonĩa wolotani wa amemba ma MONUSU vaa ũla watwaĩiw'e tene mwambĩlĩlyonĩ wa mwaka ũũ. Onesmus Kyalo ena maũvoo. Members of the fourth estate. Komitii ya wolotani mbungenĩ ya kaunti ya Kitui ũtongoinĩ wa mwene kĩvĩla wayo spika wa mbunge ĩsu ya kaunti ya Kitui Kelvin Kinengo nĩmakomanisye maovisa amwe ma silikalĩ ya kaunti ya Kitui na mokũlyo momũ ĩũlũ wa ũndũ mokonĩ moo ĩseso ya wolotani wa ala mendekethetwe kwosa myanya nthĩnĩ wa MONUSU ya Kitui ĩnatwaiwe. Mister Speaker and honorable members. Aumĩlĩte mbee wa komitii ĩsu myakonĩ ya mbunge ya kaunti ya Kitui ũla ũkwatĩte ta County Secretary Agnes Mulewa vamwe na mwene kĩvĩla wa nzama ya ũandĩkani silikalĩnĩ ya kaunti ya Kitui Mwandu Florence Makindi nĩmakũlw'e mokũlyo ĩũlũ wa ũndũ ĩseso yĩu ĩnatwaĩĩsw'e mwambĩlĩlyonĩ wa mwaka ũũ. How did you know about the existence of these groups? These are groups that we know they exist and they have been participating in county activities. Yes. Honorable Chair, yes, there are different committees, yes, and the boards that governor is supposed to make appointments for. That is true. Some provided by the law, like CBEF, and the criteria from where to pick the nominees, yes, is given. And the same way the governor appoints members of the CBEF committee guided by the profession that is required, is the same application that we used in this case. So the people should not be aware at all. The governor has the absolute power to write directly to these institutions, associations, without even giving a room for any other. Maybe there could have been other competent associations and institutions. Honorable Chair, my take is that if the governor advertised for these nominees, it will not be against the law. Mwandu Florence Makindi ayendeka kũthesya ũndũ Wilfred Kinundu ũnawetie mbee wa komitii ya mbunge kana ndaatwaa mathangũ ala mendekanĩte mbee wa nzama ĩsu ya ũandĩkani kavindanĩ ka kũkũlw'a mokũlyo, na ĩndĩ avĩtũkĩthw'a nĩ nzama ĩsu vamwe na ngavana, no kana kũthũimwa nĩ komitii ya mbunge ya kaunti ya Kitui. Did you receive any letter from the county secretary? Yes. Where is the letter? The letter is this one, forwarded by the county secretary. This letter was not authored by the county secretary. The CEO is the accounting officer who is supposed to author, then take it through the county secretary so that it can reach the Where does the law say that the CEO authors the letter and takes it to the county secretary? Could you please read the County Governments Act? Yes. On the role, do you know the roles of a county secretary? Nake county secretary ekũlw'a mokũlyo ĩũlũ wa ũndũ maovisa ma silikalĩ manalikĩlĩle ĩseso ya kũseũvya bodi yoo nĩ kana kũmwendekethya ũmwe woo kwosa mwanya wa municipal ya Kitui. So, you are saying that it is the governor who picked these eight? Yes. Among maybe 30 or 50 which could be in existence? There were several in our database. We were using our database. So there were several, but you picked these eight? Yes, we wrote to those eight. We did not verify the existence of the associations. So that one we did not. You did not? Yes. So you just write to them blindly? 'Cause they have been in our database, and every time we call them, they come and register under Kitui Youth Link. There are so many people in your database. Aa nĩ vamwe na William Mutinda, na ũla nĩ mũndũ wa moko wa ngavana kana personal assistant, avisa mũnene mũvĩanĩ wa mathaũ na amũika Nason Kang'alia, vamwe na Evans Mutemi, avisa mũnene mũvĩanĩ wa ũendeeu wa mataoni. Aa manalikĩlĩle kwendekethw'a kwa Lina Mutinda kwosa mwanya wa municipal ya Kitui, na ũla nĩ mwĩĩtu inyia wa William Mutinda, mũtetheesya wa ngavana. My participation in that nomination process did not amount to any conflict of interest, contrary to the section we have here, to section 12 of the Public Officer Ethics Act, because by the time, as a group, we received the request to nominate three members for the position of a nominee from the office of the county secretary. By then, I was not yet appointed to be a personal assistant to the governor. Asu manaseũvisye nguluvu ĩkwĩtwa Kitui Youth Link, na ĩla ĩnendekethetye Mwandu Linda kwosa mwanya ũsu. Kitui Youth Link, by the time you were doing the nomination, was it registered? Yes or no? No. Are you aware of Kitui Youth Link? I'm not aware of Kitui Youth Link. You did not participate in this meeting? I didn't. I do not belong to any organization called Kitui Youth Link. Mũtetheesya ũũ wa ngavana William Mutinda, Nason Kang'alia na Evans Mutemi, avisa anene nthĩnĩ wa mĩvĩa kĩvathũkany'o silikalĩnĩ ya kaunti ya Kitui, mavikĩte mbee wa komitii ĩsu myakonĩ ya mbunge. Ũtongoinĩ wake Kelvin Kinengo nĩmanaleanile na mavĩtyo asu, ona kwĩthĩa komitii ya mbunge nayo ĩnomelilye ũkũsĩ wa mũsivi wa video ũla Mwandulina ũkũweta kana nũmesĩ. We did a vetting for a nominee called Lina Kawia Mutinda, and the minutes which nominated her, the chairperson of that team was the current personal assistant to the governor. He's called William Mutinda. The vice chairperson is the current chief officer for culture, youth, gender, sports, Nason Kang'alia Kilonzo. And the vice secretary of that team, according to the minutes, is Evans Mutemi, the chief officer for urban development, who wrote to you giving you the intent to do this work. The chairperson, William Mutinda, that is my brother. We have Lawrence Musyoka, our secretary. All these members, I've met them through my brother, introduced them to me. Are you related with them? Sorry? Are you related with them in any way? No, I'm not related with them. I'm only related with the chair. And you are a member? Yes. Do you know Evans Mutemi? I've only Number 5 in the list. Yes, I've Who is he? Currently, who is he? He's the CEO. For? CEO for urban. And what about number 4 in the list? Nason Kang'alia is the CEO as well. I wish to note that I've seen the clip of the lady by the name Lina Mutinda, and I wish to confirm that I have never met the lady. Ao na kũleana na mavĩtyo asu, mawandĩko ma nguluvu ĩsu ya Kitui Youth Link meonany'a kana asu atatũ me syĩkalonĩ ila syatwaiwe nĩ nguluvu ĩsu na kũmwendekethya Mwandulina Mutinda kwosa mwanya ũsu. Thank you. Ndĩlivota Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Mũnini wa ngavana kauntinĩ ya Masakũ Francis Mwangangi nĩwakũlya Senate ĩkalate na ũvĩtũkĩthya mũtalatala wa ũnenga ũnene na budget ovisi wa anini ma mangavana, no kana kũsiĩĩa kaũ mwingĩ ũla ũendee ũkũsĩĩwa katĩkatĩ wa mangavana na anini moo nthĩnĩ wa kaunti kĩvathũkany'o. Mwangangi na ũla vamwe na anini angĩ kauta ma ngavana mevikĩte mbee wa nzama ya Senate ya maũndũ ma silikalĩ sya mũtiũũko. Nĩmaweta kaunti mbingĩ syĩ na mathĩna aa na ve na vata ovisi ũũ wa mũnini wa ngavana ũkekĩwa vinya kĩ-mĩao kwĩsĩla budget yĩyũngamĩe ta nzĩa ĩmwe ya kũĩkĩĩthya silikalĩ sya kaunti iinatw'ĩka kĩwanza kya ngusanĩsyo sya kĩ-ũtongoi. Benjamin Mwaka na maũvoo. We are requesting the deputy governor. Mwangangi, na ũla nĩ mũkũni wa mũtalisa ngwatanĩonĩ ya anini ma mangavana, ũmũnthĩ nĩwatongoesye anini aa ma mangavana kuma kauntinĩ ingĩ kũtetea vata wa ũtongoi wa anini ma mangavana kũnengwa vinya. Nĩwalũmĩlĩĩlya kaunti mbingĩ syĩ na mathĩna, na mũno mũno ũthũkũminĩ wa mangavana na anini moo. I've whipped them to be here, and that's why they are in large numbers. And there are problems, Chair. Over 90%, when you hear out of 47 counties, around five are only ones who are working well. There is a problem and there is need for this passage of this bill. So, Chair and honorable senators, please move as soon as practically possible to enact this so that we can strengthen devolution. Mwangangi nĩwaweta waĩlu ovisi wa mũnini wa ngavana kũnengwa budget nĩ mũnene na nũũtetheesya kwaĩlya ũthũkũmi wa kaunti. Thank you, Deputy Speaker, Senate, for this bill. What Senate will do about this bill will cure even at what is happening at national level. At one point, we saw a case where the then Deputy President, the current head of state, was going to represent the then President in a forum at West Africa. And instead of being accorded how he was supposed to travel, it was quoted the Deputy President even used economy class to ensure he traveled to that meeting. And in our committee of the administration and national security, that matter came up. And Honorable Chair, you are there. Senator Tobiko was there. And it brought a lot of issues. So this bill is going to cure some of those things, as an example. Ĩngĩ, kwa ngalĩko yake, nĩwakathĩĩa ngwatanĩo ya kĩũthũkũmi ĩla wĩthĩĩtwe nayo e na ngavana wa kaũntĩ ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti. Aiweta ngwatanĩo ĩĩ nĩtumĩte ũtongoi kaũntĩnĩ ya Masakũ waĩla. What I want to say, working with the Governor Wavinya Ndeti, Chair, I must say, we in Machakos, we are working well. The deputy governor has a budget. Currently, governor is out of the country, and officially, I'm the one, through our directives, although it is constitutional, I am the one running the show for the next 2, 3 weeks. But there are things, obviously, I can't do. Mũtalatala ũũ ũvikĩtw'e mbee wa Senate nĩ seneta wa kaũntĩ ya Meru Kathuri Murungi, no kana kũtangĩĩa ngwatanĩo ya kĩũthũkũmi katĩ wa magavana na anini moo ĩla myakanĩ ya oyu mĩtũkĩ yĩendee kwanangĩka kaũntĩnĩ mbingĩ. But ideally, if you ask most of the deputy governors, they do not want to be appointed as a CEC because you are supposed to be at a higher level to supervise, not to be a CEC. The issues at hand is about dignifying the office. So we understand the situation. So let's now talk about the issues, who works best and who, I mean, let's not talk about who works best and who doesn't. Let's now say what can we do to improve this thing. I want to assure the deputy governors that let us try the much we can as the Senate. And we have a very sober Senate this time. We'll be able to look at all the issues here and when it gets to the House, the second reading, so that we can at least save our county governments. Vilingi wa maũvoo kuma vaa mbungenĩ ya Senate nĩ mũsyĩnĩ Ilovi. Nyie nĩtawa Benjamin Mwaka. This memoranda. Minista mũvĩanĩ wa kĩnandũ kauntinĩ ya Masakũ Onesmus Mwĩa Kũyũ nĩwavyaĩe itheka nzeke sya kana syĩkalo sya public participation ila syĩthĩĩtwe itwaĩĩw'e syĩ ũvathũkanu na mĩao. Onesmus aweta kana syĩkalo ii syĩ ungu wa mĩtalatala ya kativa na vai mũlati o na ũmwe wĩsa kũendeea vate kũkonw'a ene nthĩ. Ateo, ve amwe ma ateti maendee ũkenga ene nthĩ. Ũno wĩ ovo, ĩtambya yĩĩ nĩyakosowa vanene nĩ amwe ma amemba ma mbunge ya kaunti ya Masakũ, evo MCA wa Kangundo ya Katĩ Dickson Musyoki na MCA wa Kangundo ya umĩlonĩ wa sua Evelyn Nzeki, maiweta mavata maingĩ ta mawetawa na kũsyokeleelwa kĩla ĩvinda. Boni Mũtĩsya nũkũtũelesya. Kwĩanana na Minista Onesmus Mwĩa, nĩ kana no mũvango ũla wĩthĩawa vo kĩkatiba wa kwosa maoni ma mwene nthĩ na kana kũtwaĩsya maũndũ ma maendeeo. Ateo vamwe ma atongoi kana ene nthĩ methĩĩtwe maete mũvĩngĩĩsano na kwanangania ĩvinda na kũete ũteti ũte mũseo. Kwoou syĩndũ syonthe ila tũnengiwe syonthe kwa kĩla syambĩĩe ward level syavika sub county, twosa 10 priorities syende syĩkĩwe mbesa iseũvye kĩndũ kĩtawa budget. Nĩnĩsĩ kwĩ andũ meũkenga mwene nthĩ, na no mawila ngũngũ ma kawaida ĩtĩ mesĩ. Meũkenga mwene nthĩ kana ngavana atindaa ayĩka public participation. Namo namasisya nomo maseũvasye mĩao. Ngĩsaanĩw'a kwa maseũvasya mĩao ĩkakonsyumiwe nyamũ. Kĩmpangilio kwa serikali ndwĩsa kwĩkĩa mbesa sya serikali kĩndũnĩ kĩte ĩvukunĩ yĩtawa CIDP, na kĩkakonifamiwa nĩ budget ya mwaka ũsu through ADP. Kwoou andũ ma mũthemba ũsu, nĩngũkũlya wananchi mai makamose to andũ ma kelele sya kawaida, na maimanya ngavana anavotiwe number 2 in the whole country katika budget transparency. Nĩ credible international agency. Ngeongela kana vai ũndũ o na ũmwe vesa ũtwaĩwe mũlati kaũndĩnĩ ya Masakũ, mwene nthĩ atakonetw'e kana atanenganĩte maoni make ĩũlũ wa ũthũkũmi. Na nasisya audit reports syoo, asu matũmanaa ĩkosa ya mbee nĩ kwĩtha meekie project ite na public participation. Kwoou mo memantha makastoma ma makosa, na nge ngavana aisye eatĩĩa katiba 100%. Kwoou mwene nthĩ wa Masakũ, mbesa syenyu nĩ nzũvĩku, na ngavana nĩ focused. Ũũ ũyũkaa ũvathũkanu na kĩla kĩ katĩkatĩ wa mwene nthĩ kwĩanana na MCA wa Kangundo ũmĩlonĩ wa sua, ũla waelesya kana ene nthĩ meweta kana isionĩ imwe sya ndũanĩ maũndũ methĩĩtwe maitũngĩlĩĩlwa, na vai ũthũkũmi waĩsa ũvikĩwa kuma ĩla maoni mambĩĩe kwosanywa. Lakini andũ ma East Ward melĩke mavata, no manambĩtie na mandũma, masya atĩĩ, ve sub-location kana ila mwĩta village syenda ililw'e mũno, nũndũ mavata ala maandĩkaa no manenganie ADP ya 2022, 2023, na yu yĩĩ nĩ ya katatũ, na ĩmwe yĩĩtwa Ngũmũtĩ sub-location. Mbikĩa vu, vai vata woo ũmwe waaĩsa kwosa, na kwa ndaĩa nĩtweenyivya maĩ ya sivitalĩ kwa Yaya Kĩthinĩ na Ndovoi Ngomani Village malilikanwe. Ĩla ĩngĩ nĩ village ya Kathome, kana sub-location ya Kathome. Nĩmew'a mwanake vaa asoma, na enda ũtũmĩa ndeto ĩna vinya ĩkwasya, vata ũsu wenda ũtw'ĩka monotony. Ti kwĩtha ĩ monotony, mendaa polytechnic vau ĩ-upgrade-we ĩtw'ĩke TTI. Tafadhali, kwa ndaĩa syonthe, Katibu Mũlei nakwona vaa, vata ũsu wa kũ-upgrade TTI ĩsu ũlilwe kwa ũliku, nĩ kenda wĩthĩe kĩthĩo kitũ kyasonga na mbee. Ii nĩsyo syĩkalo sya mbee kuma ngavana wa kaunti ya Masakũ alika kĩvĩlanĩ kũlea kwoneka ayĩvika. Na ũtũmani wa MCA wa Kangundo ya Katĩ nĩ kana ve waĩlu maũndũ ala mekĩtwe mamba ũsomwa mbee wa ene nthĩ kũnengane mawoni angĩ, o ta ũu ĩkũlya mamemba ma mbunge sya kaunti makonaw'e nthĩnĩ wa mĩlatĩ ya maendeeo isionĩ syonthe. Ala meĩtũmĩtwe nĩ ya Excellency, nenda kwasyo, kethĩwa nĩvatonyeka, yĩla twooka wũmbano ta ũyũ, twamba ũsomewa ila syaĩ sya 2023, 2024, nĩ kana tĩkamanya tĩongela kyaũ na tĩola kyaũ. Nĩ kyaũ kĩthũkũme na nĩ kyaũ kĩte kĩthũkũme. Nĩenda kwasyo, ũmũnthĩ nĩ mũthenya wa ngavana, na nenda ũkũlya kwa wĩnyivu mũnene, Kangundo tĩsũvĩwe. Na yĩla syĩndũ ikũandĩkwa, neew'a vaa vasomwa na mũikwĩtwa katiba keasya, katiba keasya, katiba keasya sovereign power yĩ nenyu. Na nĩmwandelekeitiie sovereign power yenyu kũla kwĩ Kavaa, kũla kwĩ Mbũva na ala angĩ. Ĩsu o nayo nĩnengwe ndaĩa. Nĩenda kwasyo, neew'a andũ ma Central Ward mayasya kĩndũ kĩla maĩlĩte kwĩkwa kĩnene mũno nĩ kũtemewa lelũ. Really? Mũtemewe lelũ, nĩsu nĩyo development ĩla mweetya? Ti ũsĩsyai syĩndũnĩ sya isio ila tĩtongoesye. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Mũsyaĩĩsya mwendwa, twamba kwosa ũthũmũo mũnini, na nĩtũsyokethetye na maũvoo mbeange, ndũkathi vaasa. Mũsyaĩĩsya witũ mwendwa, Mũtongoi TV nĩyavw'ĩla Ũkambanĩ na yakwata nzeve yalũma. No ũtũmĩe ĩvuso yĩĩ kũvikĩa mamilioni ma andũ ala matũsyaĩĩsyaa kĩla mũthenya kwa kũtangaasĩthya viasala waku kana kũmanyĩthya ala me vaasa ĩla mwendwa waku watũtia kwĩsĩla imanyĩthya sya ikw'ũ. Kwa maũvoo mbeange, tũvikĩe kwĩsĩla nambanĩ ya simũ 0114921837, kana ũtũtũmĩe email kwĩsĩla sales@mutongoitv.co.ke. Mũtongoi TV nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũkwatanĩe twaĩlye viasala sitũ. Kambuni yitũ ya Rhino Mabati ĩvalũkĩtye thooa kũvalũkya kwa mavati maitũ onthe. Tanĩa ofa yitũ yĩ mwanya kuma factory ya mavati onthe ma tile profile ta Germania Tile, Jamii Tile, Espana Tile, Jamii Style, Box Jamii Tile, Corrugated na Roman Jamii Tile, Gauge 28 Mate, ala mathooa moo mavalũkĩte kuma silingi 820 nginya silingi 745 kwa mita 1, Gauge 30 Mate kwa silingi 680, oyu nĩ silingi 625 kwa mita, na Gauge 30 Glossy Box na Corrugated kũvalũka kuma kwa silingi 575, oyu nĩ 499. Wenda mbesa syaku iikae mana ta mbũi nzaũ, tũthokea ũmũnthĩ ũtanĩe ofa sitũ. O tondũ Mũkamba wĩsĩ, ũĩ na ũmanyi wongelekaa na myaka, na nzaũ ngũũ yũkitaa na lelo maũndũnĩ ma ũkita. Vaa Rhino Mabati twĩthĩĩtwe tũiseũvya mavati kwa myaka mingĩ na tũyaaĩsa ũkũna syĩndũ naĩ. Tũthokee kwa industry yitũ ya Rhino Mabati ĩla yĩ Kitengela Town, lelũnĩ wa Namanga Road, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla nambanĩ ii, 0729 628 199 kana 0740 229 609 kwĩkĩa oda yaku. Ndũketĩkĩle kũvĩtwa nĩ ofa ĩno ya nusu mwaka. Rhino Mabati, mavati maitũ, tũsũvĩe sitũ. Rhino Mabati, do it best on top. Karibu mũsyaĩĩsya mwendwa, twambĩlĩlye kauntinĩ ya Mombasa. Alimũ mũsyĩnĩ wa Mombasa nĩmatwaĩĩsye maandamano makwĩĩe mavata moo mavikĩĩe kũthĩnĩkĩwa, vala mũkomo wa alimũ ungu wa KUPPET walika mũthenyanĩ wa katatũ. Alimũ aa nĩmaweta kana mwamũlo wa koti wa kũũngamya maandamano aa ũivikĩĩe kũmatũnga ĩtina, maiweta kana nĩmekũendeea kũsukumĩĩa silikalĩ kũthĩnĩkĩa mavata ma alimũ ũndũ vaĩlĩte. Angelina Musee na maũvoo. Nĩ alimũ ungu wa kyama kya KUPPET vaa kauntinĩ ya Mombasa na ala maweta kana maivikĩĩe kũtĩĩswa nĩ mwamũlo wa koti wa kũũngamya maandamano aa. Ninataka kila mwananchi anayenisikiliza, kila mwalimu anayenisikiliza ajue ya kwamba tuko barabarani kupigania hadhi ya mwalimu, tunapigania hadhi ya ualimu, tunapigania hadhi ya elimu. Nchi ambayo inadunisha elimu na kudunisha mwalimu na kushusha gharama ya mwalimu ni nchi ambayo imefeli, na nchi yetu haijafeli. Mũkomo wa alimũ aa nĩwalika mũthenya wa katatũ ũmũnthĩ, vala maweta kana maivikĩĩe kũsyoka wĩanĩ nginya ĩla mavata moo makũvikĩĩa kũthĩnĩkĩwa. Kwa hivyo wazazi, walimu, wananchi, mapolisi, sisi tunafundisha watoto wenu, tunafundisha jamii zenu, jamii zenu pia ni walimu kama sisi, tunawasaidia. Wacheni kutufurusha, wacheni kutukandamiza. Sisi tunapigania hadhi ya kazi ambayo mtoto wako hajazaliwa atajivunia kuwa mwalimu, na wewe pia utafurahia mtoto wako ni mwalimu. KUPPET power! KUPPET tialala! KUPPET tibim! Kuna ile court order yenye inasema eti mgomo huu si halali. Ile court order ni kwamba, kama tulivyoisoma, ni kwamba inaongea kuhusu mgomo wenye ungekuwa. Huu ni mgomo wenye unaendelea. Ule mgomo ungekuwa, sisi hatuujui. So this demonstration, it is in line with our rights. Na sisi, it's very legal, it's in line with our rights. Mgomo and is very much constitutional. Nĩmakũweta kana mũvĩa wa kũandĩka alimũ TSC nĩwaĩlĩte kwamba atĩĩa mwamũlo wa koti na kũmaandĩka alimũ ma JSS na ala methĩĩtwe maithũkũma ta interns. Niambie TSC hivi, it is the same court ambayo ilitoa order ya kusema kwamba interns is illegal. TSC hawakuweza kuheshimu. And now they are going to the same court ambao hawajaheshimu order yao kutushtaki. Labda niseme hivi kwamba ianze TSC kwanza kuheshimu maamuzi ya mahakama na kuajiri JSS teachers on PNP. We are not relenting, na kama wanataka kutumia koti kutuuzia woga, hatununui woga, hatuuziwi woga, na no retreat, no surrender. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Duncan Maswili, mwanake wa ũkũũ wa katĩkatĩ kuma Mbusianĩ Kitui kya Katĩ, nũkũĩe andũ ma ngoo ya ũlau vamwe na atongoi mamũtetheesye akwate ũiiti wa mĩtũkĩ wa maaũ ũla ũkwenda kĩmanza kya silingi 600,000 nĩ kana kwĩkwa ũthĩnzi wa kũlũnga kũũ. Duncan anathĩnanĩtye na ũwau ũũ kuma mwakanĩ wa 2021, ũla waumanie na kũvalũka e wĩanĩ mũsyĩnĩ wa Kitui na kũũmĩa yĩu, na kwa itumi sya ũlea ũkwata ũiiti nesa kumana na mathĩna ma mbesa, maaũ make onthe nĩmakwatie itau, na yu eendeka kwĩkwa ũthĩnzi wa mĩtũkĩ, kwĩkĩwa kyũma kũsiĩĩa ũwau ũsu kũendeea, vamwe na kũmũvetangĩa kyalya kĩla wĩthĩĩtwe nakyo kwa myaka ĩna, na kĩthito kyake kya ũmantha ũtethyo kwĩ ndongoi kĩyaasya matunda. Onesmus Kyalo ena maũvoo. Duncan Maswili vaa e wĩanĩ wa kĩnyozi mũsyĩnĩ wa Kitui, vala ĩthĩĩtwe ivalũa kĩla mũthenya no kana akwate ilovia sya kũthooa ndawa sya kũola kyalya, kĩla mũthenya aitũmĩa mbee wa silingi 200. Duncan nĩwaumĩie kĩnyosinĩ kĩngĩ vaa mũsyĩnĩ wa Kitui, vala wathũkũmaa kwĩ mwakanĩ wa 2021 ĩtina wa kũtiũka na kũvalũka, vala waumĩie ĩlu na kũsembwa sivitalĩnĩ mũnene wa Kitui kũkwata ũiiti, vala ĩtina wa kũiitwa vandũ va myei ĩtatũ nthĩnĩ wa sivitalĩ ũsu, ũwau wake nĩwaendeeie na kwenda kwonzya kũũ kwake, vala wambĩĩsye kũmantha ũiiti mbeange, o tondũ ũkũelesya. Nakwatie injury fulani, natũkie nĩ kĩnyosinĩ vandũ nathũkũmaa, nethĩle nomĩa ĩlu. Na ĩla nomĩie ĩlu, nendie sivitalĩ Kitui Referral, ĩla nĩ General. After nathi General, naitiwe mwei ũsu wa mbee, wa kelĩ, wa katatũ, kũkwethĩla ti ta kũkwenda kĩla noovetwe plaster. Nokie natw'ĩka nĩtanelĩte kwĩkĩwa kyũma. Ĩla harakatĩnĩ sya kwĩkĩwa kyũma, natw'ĩka nambe kwovwa kyũma kya nza. Ĩla nooviwe kyũma kya nza, ethĩla kũũ kwake ta kwambĩĩa kwia na kwekala ũta kũkwenda kwanangĩka. Yu ĩw'o nookie nethĩla nambĩĩa kũendeea ũmanza ũiiti, lakini ethĩla ndyũkwata ũiiti ũndũ ũla vaĩlĩte ũndũ wa situation ya mbesa, ũndũ kyũma kĩĩ kĩmwe kya nza kyaĩ na mbesa mbingĩ. Nĩkyetĩtwe over 70. Lakini nakwata ndakĩtalĩ ũngĩ ambĩkĩa na 50. Mwanake kuma avalũka akanũkie lu, na vala kumana na ũiiti ũte mũseo, weetie mathĩna angĩ ala matumĩtw'e yu akwata itau maaũnĩ make onthe, no kwendeka ekwe ũthĩnzi wa mĩtũkĩ, o tondũ ũkũelesya. Ombo stroke-inĩ kũũ kũmwe nĩkũnekalie kwavika vandũ ethĩla ve mĩtuo ĩtotwa nzakame, lakini ĩla harakati nũndũ nĩmove ĩla stocking socks, nzakame ĩsu ĩendee kwambata yoka yakite ve mũtuo ũmwe wĩ open kũkĩlanĩlya. Ĩendee ũmanza nzĩa ya vala kĩw'ũ kyu kĩkumĩla ũndũ ve kĩw'ũ kĩnambataa na nzakame ĩsu kĩla kyovolotw'e nĩ ligament. Kũnakĩlanĩlya nzakame ĩsu vamwe na kĩw'ũ kũnatwaa kũũnĩ kũngĩ. Vala kũnaimbie kw'onthe, na ĩla harakatĩnĩ kũimanza nzĩa ya vala kũkumĩla, we navũlĩkie ũkũ side ya nzĩ, vaa vakuvĩ na ankle joint, kenda nzakame ĩsu yaumĩla vu vamwe na kyaũ? Na kĩw'ũ. Kenda ĩthĩa yu nĩyatembũĩa nzĩa. Vala ambapo yoyo na natata kwova ĩ stocking, ĩla noovie ĩngĩ, ĩla nĩw'e ndakĩtalĩ noove ĩngĩ, ũwau nambatie yoka kwimba vaa ĩũlũ, vakuvĩ na kĩnunu. Kumana na kũkosekana kwa mbesa, ndethĩĩtwe ĩkwata ũiiti vamwe na kũthi clinic, vala ethĩĩtwe ĩthyũũka maovisinĩ ma silikalĩ na ndongoi nĩ kenda kwĩtya ũtethyo, ĩndĩ ndavikĩa na kũkwata, na yu endekana kĩmanza kya silingi 600,000 kũkwata ũiiti. O na ĩu Yeova nĩ kana kĩvalũa kyake kya kwenza ethĩĩtwe akĩka kwĩka kwĩthing'ĩĩsya na kyalya vamwe na mathĩna ma mĩendele, no kana akwate mbesa ithooa ndawa sya kũola kyalya, vala ũkũkũlya andũ ma ngoo ya ũlũu vamwe na ndongoi imũtetheesye akwate ilovia isu 600,000 akakwate ũiiti no kana asyokee ũima wake wa mwĩĩ. Yu nyie nĩ o vaa, kĩla nĩndonya ũkũlya nĩ mũndũ ũla ena ngoo ya ũlau na ena ũtethyo atonya ũndethya. Ũndũ nasisya naona family, na no nyie kũtengemea, nakwa no ngwenda ũiiti plus ndawa sya kũola ĩ pain. Ethĩwa ve mũndũ ena ũtonyi, ethĩwe nĩwandetheesya, at least nĩtangĩle ũwau ũtendete mbeange wa vuvu ũndũ ũendee kĩta kwongeleka. Namba yakwa ya simũ nĩ ĩla nĩ 0717 85 45 49. Nĩ livoti ya Vilingi wa Mauvoo Mũtongoi TV kuma Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Kavindanĩ kaa aĩmi maendee kũmbany'a mĩũnda yoo kwa mbua ya mwei wa 10, aĩmi ĩlembetanĩ ya Ũkamba nĩmathuthw'a kũkumbatĩlya nĩma ya ũtũmĩa maima kana ila syĩtawa zai pits, kumana nasyo kũtumany'a kĩw'ũ kwa ĩvinda yĩasa na ũtetheesya malĩu o na mbua yaeka kua kwĩ tene. Ũkũlyo ũũ waumw'a nĩ amwe ma aĩmi kaũndĩnĩ ya Makueni ala maminĩte ũkumbatĩlya nĩma ĩĩ na makona matunda mayo. Kennedy Mũlinge na maũvoo. Patricia Moni Nzioki nĩ mũĩmi kuma Ngwĩw'a, Ngumo, Kibwezi, kaũntĩnĩ ya Makueni, ũla kwa mbua kauta ũkumbatĩlĩtye ũĩmi ũũ wa zai pits. Ũĩmi ũla ũkũtũelesya nĩwambĩĩe kũkumbatĩlwa nĩ atũi make kumana na matunda ala wonete kuma awambĩĩsya. Wakati nilipanda hizo mahindi zangu, mimi nilivuna. Kwa sababu nilivuna, ilikuwa 200, mashimo 260, lakini nilivuna kama gunia mbili. Unaona? Sasa majirani walikuja, nikawafundisha. Kuna mmoja alikuja, nikamfundisha juu ya hizo zai pit, akaniambia, "Hata mama, hata mimi nitaenda kuchimba mashimo kama haya." Akaniuliza, "Na manure nitatoa wapi?" Nikamwambia, "Mimi niko na ng'ombe, ukija kwangu mimi nitakupatia manure." Sasa yeye akaenda akachimba zake, akaweka manure, hata yeye akashukuru kwa sababu, yaani, kashamba kake ni kadogo na alipata mahindi. Christopher Ngei nake nĩ ũmwe wa mũika ũla wakumbatĩlye ũĩmi ũũ ĩtina wa kwona nĩma ya kawaida ĩtekumya matunda, o ta ũndũ ũkũtũelesya. Babangu 2012 alipanda miembe 12 na mbili ndo zilisurvive juu ya maji. So nikaona pia mimi kama babangu zake mbili zilisurvive na mimi ni kijana naweza panda zangu zisurvive na nienjoy the fruits. Zai pit sio kazi nyingi, kwa sababu sisi hata watu wa huku sisi huwa tunapanda na tunakosa, lakini ukichimba zai pit huwezi ukakosa mahindi, hata mvua kama ni kidogo namna gani, lazima ukule mahindi. Niliona uzuri wa zai pit kutoka wakati sisi tulisomeshwa, na watu wengine wakaanza kuniuliza, "Wewe unachimbanga hii mashimo namna gani?" Nikaja nikawafundisha vile inachimbwa. Futi 2, futi 2. Na hizo ni mahindi kama nane hivi, tisa, unaweka moja moja, uwekangi mbili, ni moja tu, moja tu kila mahali, unaziweka moja moja moja, na hiyo moja, kila moja huwa inazaa mbili mbili. Kumana na mbua ya matukũ aa kwĩthĩwa ĩtekua ta vau tene nene mũno ĩlembetanĩ ya Ũkamba, aĩmi aa maiweta ũĩmi ũũ wa Zai Pits nĩw'o waĩlĩte ĩlembetanĩ yĩĩ. Mimi hata saa hii nilisema nitatafuta, hata nikitafuta kama 2000, nitafute mtu aje anichimbie hayo mashimo. Hata hiyo shamba yangu yote mimi nafikiri nitaiweka Zai Pit. Hiyo shamba yangu ni kama eka 2. Na nikiweka hizo Zai Pit, kwingine nipande maharagwe, kwingine nipande mahindi, kwingine nipande zile ndengwa, kama ni kamoja kamoja, na zitazaa hata mvua ikiwa kidogo namna gani. Mũtongoi TV kuma Kibwezi, kauntinĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Ken Mũlinge. Tũisonga na mbee, mĩsyĩ mingĩ kauntinĩ ya Mombasa, isionĩ imwe sub-kauntinĩ ya Mvita, nĩsiendee kwĩkala na wia wa kũvetangwa kĩthekanĩ kĩla mekwasya nĩ kya kũtiĩwa nĩ endwa moo, ĩtina wa imwe sya mbaĩ sya Kĩalavu kwĩthĩwa maiweta kana kĩsio kĩu kya kĩtheka nĩkyo kĩla ene nthĩ aa methĩĩtwe mayĩkala kwa ĩlungu yĩasa. Yu ene nthĩ aa ala nĩ mĩsyĩ mbee wa 20,000 matongoew'e nĩ seneta mwoloote kyamanĩ kya UDA Miraj Abdullahi nĩmakũlya silikalĩ nene kũkalaata kũkitana na syĩko sya ũvenani wa itheka isionĩ kĩvathũkany'o nĩ kana ene nthĩ maendee na kwĩkala na mũuo. Angelina Musee na maũvoo. Miraj Abdullahi, na ũla nĩ seneta mwoloote kyamanĩ kya UDA, nĩwaweta kana ũũ nĩ ũvenani wa mũthenya, na ũla ũkũtuma itonga ii kuma mbaĩnĩ sya Waalavu kwenda kũng'uthũla mĩsyĩ mbee wa 20,000 kuma isionĩ ila syĩ vakuvĩ na ũkanga nthĩnĩ wa sub-county ya Mvita. Kwamba haya ni masuala ya unyanyasaji, ya ukiukwaji wa sheria kutoka miaka 100. Haiwezekani miaka 60 baada ya Kenya kupata uhuru wake, bado kuna watu wanatoka nchi za ughaibuni kuja kutaka kuwafurusha vizalia, wanathi wa mji huu wa Mombasa kuweza kuondoka katika mashamba ya mababu zao, hadi kufikia kufukua makaburi ya wazee wetu. Hili ni jambo ambalo linafanya moyo wangu uvuje damu. Nũkũweta kana petition ĩla ũkũvikĩĩa kũthakya mbungenĩ ya Senate ĩvanĩte kũĩkĩĩthya kana ene nthĩ aa nĩmatetheka na ilovia ila silikalĩ nene ĩvathĩte sya kũĩkĩĩthya kana maũndũ ma ũsikota nĩmathela na kũĩkĩĩthya ene nthĩ aa nĩmakwata mavalũa ala maĩlĩte. Na nashukuru chama cha UDA kuweza kunipa fursa ya kuweza kuwawakilisha watu wangu. Ilani yangu ni kwa wale mabwenyenye na wale viongozi wanaoshirikiana nao ambao wamekwenda kujiungaunga upya na wamekuja na hati miliki ambazo ni ghushi ili kutaka kupewa ardhi na pesa ambazo rais amezitenga. Najua nyinyi waizi munazimezea mate ile bilioni 1 ambayo rais ameipeana ili kuweza kuwanunulia wananchi wa pwani ardhi zao. Ene nthĩ aa nĩmaweta kana kwa kĩlungu kya mĩthenya 60 ethĩwa maikwĩthĩwa matethekete, nĩmakũvikĩĩa kũtwaĩsya maandamano nginya maovisinĩ ma itheka kũsukumĩĩsya kũkwata haki. Ni masikitiko makubwa, miaka 60 saa hii kutoka ukoloni, bado kuna mvutano wa hatimiliki hapa pwani. Kwa hivyo leo seneta wetu amepeleka petition ndani ya Senate kule, na ni siku 60 tunasubiri matokeo, na tuko na subra ya mwisho. Tumekuwa na subra ya siku nyingi, lakini hii ni subra ya mwisho. Kwa hivyo tutachukua hatua mikononi mwetu sasa, tutaandamana kama sheria inavyoturuhusu kulingana na katiba, tutaenda kwa ofisi za ardhi ili haki yetu ya watu wa pwani ipatikane. The biggest question we have, the coast registrars of land wame overstep their mandate. Land can only be issued by land administrator in Nairobi. Registrars wa Mombasa Court hapa wameenda against the law by giving title deeds which are wakfus, which are trusts without any investigations. So the issue hii hapa ni kwamba the land administrator in Nairobi is not even aware. Ya pili, these houses have been here for the last one century. We were born here, we were brought up here. Haiwezi fika wakati kama saizi, now we look as if we are squatters. We are not squatters. These are pure historical land injustices. National Lands Commission has failed us. Ene nthĩ aa nĩmakũweta kana vai na wĩtĩkĩlano wa ene kĩtheka kĩĩ mavikĩe kũmanenga ene nthĩ aa na kũtwaĩsya myako, ĩndĩ yu nĩmambĩĩte kũmatĩsya na kwenda kũmang'uthĩla kĩsionĩ kĩĩ na kĩla methĩĩtwe mayĩkala kwa kĩlungu kĩasa. Kwa hivyo ilikuwa ni mkataba baina ya yule alojenga na mwenye ardhi. Kwa hivyo hili la uskota liondoeni. Ndio mwatumika vibaya, nyinyi si maskota, ni tenant at will. Na hizi nyumba babu zetu hawakuzijenga wenyewe kwa vichwa vyao, walikubaliana na yule mwenye shamba. Kwa hivyo sasa tushakaa siku nyingi. Mheshimiwa Miraji, dadangu, sisi twataka tuuziwe, serikali tununulie kama kule bara. Hapo hakuna tashwishi. Wakija hao seneta, tuseme na sisi tununuliwe na serikali. Ngĩlivotea vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Syatilĩka ndatĩka 15 ĩtina wa saa 4 sya wĩoo, na ũsu nĩw'o mũthya wa vilingi wa maũvoo. Nyie nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti, na nĩthwa nditetheanĩsya nake Sharon Ndinda. Tũnamũvea wĩ mwanya kwaku mũsyaĩĩsya mwendwa nĩkwĩthĩwa waendeea na ũtambany'a naitũ. Tũkwendee ũtukũ wa kwaĩla.